Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 15, kan 16. Di mo panggapan at akawan tinalintag a tao, wano agawan ti balay na. Dakas ti kasta nga aramid. Oray no mamin ano amatwang tinalintag, bumangon latta, ngam dadaulan ti didigra ti managdakdakes. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay ama di ti jar mo asim mangpat. Apay nga ta. Nagpipintas ti pagay danardo. Idinto ta nagmadi ti pagay iji pangkag tayo. Saan ka di akas jay manen idi napalabas atawan? Un nga rod, iso ang masurunak. Anya nga ta ti sekreto da? Kanayon anagmayat ti mula da? At dan sakat araramidin dang agpaysua. Damagag tuman kini ipagluling, no anya ti inaramid da. Nakapsuta ko, Nardo Barok. Da kayo ni ti asawa, maniluling ti mga sikaso kada kami. Uray saan nyo nga ibaga, tatang? Asikasunda kayo kininanang. Nasingpet met ni Loling amanugang yo. Iswada kayo to, ti aking balay dito'y balay tayo, no awan kaminton. Saan kayo pangagsawi ti kasta, tatang? At idug pa'y ti biyag yo. Himbag, jay nakasaganan ti amin, iti anyaman ama pasamak. Diyak pa'y kaya't mapukaw kayo, tatang. Masapaw, la praktikal tayo ngagpanuno, tanak ko. Italag ko da ito'y balay tayo, kada kayo kiniluling. Imbag no saan nga agriri ni Manong Tasyo, tatang? Apay ko mga agriri. Kat inyaramidak met iti balay na, idi nangasawa. Iso nga ita, kat adan balay na. Ngam, basit ti balay da. Ngam da ito'y balay tayo, tatang. Padakalan da, ano kayat da? At damat inted kwa pangrugyan da nga agasawa. Imbag man, tanagranata nga aglaba dito'y waig, ipag. Adda ka din ang patig nga ibagamanang? Anya ka di ti inaramat yu iti mula yu apagay, tanagpipintas da. Awan mo't. Ngam sakbay aminulaan mi. Winarisan nila kay iti ado arugit ti dingwan. Kas kuma iti arugit tinwang, kalding kan baka. Kasta ka di? Nagabuno met nila kay, ngam dagiti magatang nga abuno tinaramat na. Kuna nga minila kay ko, amadadaal ka no, ti damag ti daga. No kanayon nga abunwan, iti komersyal nga abono. Padasan mi man met ti agurnong kadagiti rugit ti dingwan, taiwaris mi met iti mulaan mi. May mayat matlaang manang. Kan may sa, nanginapay ti abono. Ay, un nga rod, nagdakkel ti nagastos mi nga ingatang mi iti abono. Nadamag mo ka de, noon niya ti inaramid da kadagiti mula da. Winarisan da kanulaang met kadagiti rugit ti dingwan. Saan nga ta kinaulbudla ang timbagana? Jaklaan mo basta kastamot timbagana. Adda na panunot kong aramidan. Masapol ang mairanod ta, iti adunto nga apit da apagay. Kasano ko ma? Ingka ka di dumawan? Saan ko nabaliksan? Basta mairanod tayon to. Urayam nga agani da. Ay, di ka maawatan. Makaamu ka man laangan no anya ti adda di ta panunot mo. Basta, kitaam to, noan niya ti aramidag. Ado ka din tinabaga ang agani iti pagay no bigat, lakay. Wen bakit? Adu met ti mayat at tumulong. Kayat da nga intayo met tumulong kadakwada into nagani da. Ay nasaya at no aduda nga umay. Tapno mamaminsan ti panagani. Mamaminsan mo ti panagibilag. Mabalin nga ibati ijay bangkag ti dadduma. Ta ijay ton nga ibilag dagiti maapit.
Wan matkit di Ipabunag to no nabilagan. Mga alak to iti tulda apang linong iti pagay no agtudo. Wan tanailat dito arubayan a pagbilagan. Malinungan pa'y adagos no dito arubayan. Tado ti kayo iti aglawlaw. Imbag ijay bangkag, tanalawat ti pagbilagan ijay. Inkanto man nga rod mangala iti kamote ta aramidak at tupig. Iso ti ipamirindak kadag iti tao nga umay agani. Wen bakit? Nayunam ti aramidam Sigurado ang magustuhan dati tupig a kamote. Adamat tanyog dita nga ilaok mo tapno na imas. Nabanglupay no adanyog na lakay. Agpaani gayam ni kabagis mo inton bigan. Mapantamot tapno adamot kadwata inton data ti agpaani. Wan bakit? Mapanta. Apay asabali ti isam mo anang ibaga mapanta. Mayat mat no mapanta. Tapno amok ti sumarunong aramidak. Anya asumaruno nga aramidam ako nam. Maamwam to ka di. Saan ka adamag-adamag? Ibagamot tapno amok no anya ti planom. Ibagak to. Saan pa'y nga ita? Ado ti mang dayaw iti kinapintas ti pagay ta, lakay. Iso amanipod dita. Kanayo na nga garamat iti rugit ti dingwen kas abono. Bareng no tuladen mo't damanong tasyo ti aramidan ta. Mano tinabilang mo arap pati pagay itinaani tayo? 50. Manayon ng tupay Taadupay mo ti saan anaani. Intay bilag inton bigat. Di taliplipatan ti tulda a pangabong tanto, tapno saan ang mabasa no agtudo. Sige. Tailad ko mampay. Permit ibanok ko itangal daw. Papanam, sumipngutan. Apingin nalam ti flashlight. Una, tapno makitak ti pagnaak. Papanam ngamin Maamwam to intun sumang petak. Pagsayatan ti papanak tapno ammom. Mabayag ka kaditi papanam. Adayo ka di dayta. Basta aguray ka. Maragsakan kanto no sumang petak. Pagsayaatan? Anya ko mati pagsayaatan iti iruruar mo iti rabi Inakit din. Tapno saan amasukal ti swerte. Anya nga tati imbaga na apagsayaatan. Ado ka day, iti imbati da apagay, iti inani da iti bangkag. Adupay ka daw, taijay dan nga ibilag. Himbag no awan mapan mangala. Sino kumangay ti mapan mangala? Ay, di tayo lamo Adalat tamot dagiti tawa sana nasaya ti panagpampanunot da. Ti tao ang mangala iti saan na nagbanugan. Awan ti lulong awan na. Pudno dayta. Uray kanayon nga agkaramot iti daga. Saan alumong aw? Wala, nang runa no aglading iti takawan na. Dayta jay kunada alunod tinasaktan wano na irurumain. Ti kanulunod tinairuruman tinarigat alisyan. Ket tinakabasol, iso timang sagrap iti dayta alunod. Isu amade ti mangiruruman iti pada a tao. Adumot day tapagay nga insangpot mo. Wen, kat agsubliak pa'y tainak mangala. Adu pa'y jay. Nangalaam, ginatang mo? Anya ginatang. Inalaklatan, tadumat. Nudyak agbidot. Dagita ti inani tayo apagay da kabagis mo. Day tati kunak ang mairanod tayo mat. Tadumat tipagay da. Maawata kun ti kayat mo asawan. Sa bagay, adung agpayso ti pagay da. Basit lang day ta apakairanudan. Kas lambingay kulaang mat day to'y. Lakay, di mo ka di madlaw. Naksayan ti pagay. Apay ngay. Sino ngay tinangala ka nagitipagay anaani tayo? Ay,
Ay, saan alam mong aw ti tao nga agtakaw iti pagay ti sabali. Kaasimat no asino tinangala. Kaawatan nga agbisin. Isong agtakaw pa yan. Ay, ala. Ikararagtalatan nga agswerti pa iti mula ta. Saan nga agsigsigurado day di a tao? Tas saan nga umanay apagbiag na titinakaw na? Maibustumot lang adagos. Tas saan ang mabindisyonan titinaktakaw at araon? Pudno ta kunam. Adda nga agrigat ti agtatakaw. Saan to alumungaw? Pudno ta kunam. Titinakaw na? Ipakan na iti pamilya na? Alaam jay agdan akawayan, taipan mo dagiti pagay ijay tuktok ti sem, ta ijay nga ibilag. Un nga agpaisoan niya. May mayat ijay. Tapno di da makita. Aramatem ti utek mo tapno di da maamuan ti inaramid mo. Di dalakit di maamuan. Tawan ti mangidanon. Si kalang mat ti makaam mo iti naramid ko. Apay ko mga idanon ko, kat pati siyak mairanod mo't. Ha? Isong agbagay tadwa. Taam mo ta nga isakit ti tunggal maysa. Ha? Rumpang lang. Ngam saan ang maawagan iti partners in crime. Urayan niya ditan. Agdinanggay talatta. Maisabalik man ti saritaan. Nadamag ko nga ipatawid kano datatang kininardo ti balayo. Anya? Nakadamagam iti dayta. Ninanaw. Nanang, kasao kayo man. Nakaturog pa lang mat ni tatang. Anya ti baga manakaw. Nadamag ko. Nga ipatawid yu kanutoy balay kaninardo. Adda ka di pari kao, tanakaw. Saan ka di nga adan balay mo? Imbalayan da ka mo't idinangasawa ka. Ngambasit ti balay ko, nanang. Dakkel to'y balay nga itadyo kaninardo. Nga mabalin mo mo't apadakalan. Adda mo't intad mi atawid mo. Siya kumaa ti aking balay ditoy. Dayto ho'y ti paggiganan mi kadanardo. Isuda ti mga asikaso kada kami. Tasan kami na makatrabaho. Basta, paggudwan mi daytoy abalay, nanang. Limasin kayo. Di da kami tupay pagan ano. Ita, kaya't yu at agikwaan ti balay. Anya ti imbagada iji balay da tatang? Adda ka no matan intad da abalay ta. Kinalikaguman tangamin tilimasin. Nayunan da ko mga rod ti itad da atawid mo Padasak nga ibagaday ta kanitatan. Nakaturog ngamin idinapanak. Rumbeng ko mga ad-ado ti tawid mo, ta inauna ka. Dua ta amapan intun bigat. Takasarita ta ni tatang. Wanla kay, alukuyin ta ni tatang, tapno nayunan na ti itad na kadata atalon kan bangkag. Itadyo ka ni Nardo ti dakkel abalay. Kukwak mat nga rod ti talon iji asidag ti karayan. Apay, di mo la mauray ay nga itad ko ti daddo matawid mo. Sige, tapno di mo mat ko na. Ayabanta ni ading mo, tapag sasaritaan tayo dayta. Nardo! Umay ka ditoy, tagsasarita tayo itinalapat. Nalakala ka sarita ti kabsat mo. Umayin ditoy. Anya ka diti pagsasaritaan tayo, tatang. Manong. Intad dagayam kan katoy dakkel abalay. Kukwak mat ti dakkel atalon iji asidag ti karayan. Ala, no iso ti kunam. Di iso, manong. Ato yung kasta tilangam anagga po iji nalawa at talon iti asidag ti karayan. Awanan tinalawa atalon bagat. Narga ay. Inyanod ti danom ti karayan. Sayang. Ha? Kasano nga rutitan? Idi nagapuak iji asidag ti talon da nardo. Saan anaan ano ti talon da? Jakman amo. No apay akanayon nga agswerte dagiti mula na. Ita,
Ti talon ko manan ti inyanod tinanom. Agpaisun sa timbaga ni Bakat Tesa. Anya timbaga ni Bakat Tesa. Pulos kano adi lumungaw ti tao. Asaan ang nadalos ti panagpuspuso na. Kasta ka di. Kanayon mo ngamin ang mapanlibasan dagiti mula ni ading mo. Pinilit kong itadda kanyak ti talon. Hanggang ita, napukaw matlaang. Lakay. Agbaliw tan. Tapno agbaliw mo ti kasasaad tay ti biyag. Uray ka na ayon tanga agkaramot iti daga. Kasla saan ta apulos ang mabinbendisyonan. Rigat latta ti adda kadata. Saan ang mabindisyonan ti panagbiag mo, no dakes mo ti aramid mo? Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 27. Sakbay nga agbalay kad mga sawa ka, isaganang pay nga umuna ti talon mo, kan sumapol ka iti panggadam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Di mat simurot ni Baldo ijay talaw na. Kunak man no sinurot na ka idirimwar, awan mo't ditoy. Ay, napanan man nga tan ti sadot at haaw. Saan nga ta napanmanan iti ayan ti balasang asabsabungan na? Ay, uray agparintumang iti sango ti balasang. Nukas jay mat ti kinasadot na. Kaya't dakit din. Ay, jakman ammo iti dayjay nga anak mo. Kuna na ang mga sawa. Awan mo't pangasawa na. No ibaga na asyak ti pagtaudan ti pangasawa na. Ay, awan latam mo kaon. Bayam nga aglakay iti uneg ti kalson na. Mayat man ti ayos ti arak iti karabukob. Uun nga rod, pare. May mayat kumamanan. No adda mapanta pagharanaan a balasang. Abay, saan mo ako rusunada ni ading ko? Napintas mata. Kaya't nakadimot lang agbalin abayaw, pare. Launay pare. Nang runa no kanayon ka gumahatang iti inuman ta. Basta adda lagi di maigatang. Areglado. Intang aruda ni Jibalay mi. Tarmam ni ading ko. Ay, intan na. Awitan tanto'y dita pa'y naibos ng arak. Ituloy tanto ti uminom ijay balayo. Oy, Lara. Umay ka man dito eh. Sangwam ni Pare Jose. Sumangsango akit din kada kayo nga aginom iti arak. Jak kayat. Abay, nagtarto pa ni Jose agayam ko. Apay adito'y kayo pa'y balay nga aginom. Ijay kumatirsena at naginuman nyo. May mayat ni Rod dito itada balasang. Ijay tersena kat bakit matiyad da ijay? Ijay nga rod tinaggatangan nyo. Di ijay ko mga aginom kayo. San kan sa mata makawaawat Awan ti balasang ijay. Umay kakit di tagtugaw ka iti sangumi. Ay, makatugtugaw. Inakit di aglabat. Apay anak kami suot ka masabat ko balasang ko. Masurunak namin kinimanong ko, anti. Ipaaram nakit din itipada na amang Marta. Saan ka apay sagmak iti may sa amapmartag? Nang runa no awan trabaho na. Sana laing agbartak. Ay, wen anti. Kagurak tinalaing agbarta. Numuna no daytoy kat sadot.
Konsumisyon mo laang ti mamarta ken sadot nga asawa. Isungarod akagurap, no kadwa ni manong ko day di apada na mamarta. Uray no kanayon iji balayo, no di mo kayat, di na maipapilit. Wanmat kit di anti. Bagbagaam kit di ni manong mo asumapol pa iti trabaho na, sakbay nga agarem iti balasang. Nay, anya day tar aramidam. Mangikalkali ka mat iti kayaw. Ikalik man, taimbagla apos tinto ti balay. Puste. Mangikali ka iti puste. Nga awan mat kwartam apaggatang mo iti daduma a materialis. Ay kiti doon ada kwartak, gumatak to iti daduma materialis, tatang. Mabalin ay amat dayta. Ikalim ti puste. Tain inutam nga iyalaan iti materialis. Ay, mauyaw nga. Apay kiti na saan, tatang? Ure kita nyo, malpas to da ito'y. Sakbay ang mangipatakder ka. Diyay namnamaam nga adda pangituloy mo. Dahin tantuman lasadot mo ti agadaw. Saan ton, tatang? Mga sawak to ngaminin. Hey, adda nga ron namnamaam apang biyag mo iti asawaam. Agbiag to iti ayat kendung mo, tatang. Ay, kasanaw ti kanan, kanda dumapay amasapsapul yaw. O di, makikabalay kami to kada kayo, tatang. Anya, sakit din ti mangbiag iti pamilyam. Ay, naglalaing amon ngay. At datayo dito'y talon. Napanan ni manong mo. Napan man siguro na ijay ayan ti barkada na apada na asadot. At da plano na ang mga asawa. Anya nga iti pangasawa na kunak manan. Oray kumaano di nakiraman. Ipaasawa nakit kanon iti gayim ng awan matrabaho na. Oray kumamat no nagagat iti talon. Saan mat? Jay impatakder na aposte. Inana yun. Di na paila na igatangan iti materialis apang ituloy na. Ay na, di na mo tar aramidan na. Kaslag pampanunot nga ubing. No ubing la kumaakit bautan. Laklakayan mo aminin. No adda may bagakan kwa na. Denggan ti makannawan alapayag na. Rumwar iti makannigaid. Anya aya ti parikot mo, takanayon kang agbartek. Uray kuma, no umay kamat tumulong ije talawon. Umayak to ka di tumulong no, masulbar ko di parikot ko, tatang. Anya launay aya ti pagbarbartekam. Anya aya ti problemam. Parikot ko nga roon no, kasano makaasawa. Adu dita ababae. Ngam ti kasta agalad mo, ay, di da kakayat. Sabi ko di na kaya, tatang, ha? Uray asino ababae. Di na kayat ti agbisin iti sidong ti lalaki asa daut. Di agagitak to ito na danasawa. Ay, mabalin aya nga ibagam iti babae. Nga aggagat kanto ento nagasawa kayaon. Pare Jose, lapanam. Umayak ko mga rodi je balayaw. At dabalon ko 4 kantos. Kapag iso. At day ni ading ko. Ah. Nayunam ko maday ta 4 kantos. Tas gaysata. Ah. Tapag lutuak ni ading ko iti manok apulutan ta. Ay, adda manok yaw. At datay kawitan ni tatang ko. Nakabaod. Ay. Parcinta. Nagsayatan. Ala, hinta nga din. Hey. Nabayag adyak nakaraman iti tinola a manok. Mayat manin ti aldaw ita. Tadda mainom. Sumaranta manin da tao. Dahitaman ti kayat ko ken kabayaw. Ay, kaya tulungan na nga ron iti kabsat mo. Tapno maasawak ng time. Nalakalahang dayta. Bayam, takanayon ko nga ibagakan kwa na, asong batan na kan. Awan sa tao dito'y balayaw, bayaw. No, awan ti tao, di datan ado ati mangluto iti kawitan ni tatang. Ay, sige bayaw. Ingkaalaan, tapno ilututan. Wala, bayaw. Nalakalahang dayta. Nakabaod ngamin. Nalukmag siguro niya. Uwan, bayaw. Kanayon katapakanan ni tatang ko dahil kawitan na. Uy, natabang nga ro da. Naimas ti kaldo na. Ang damot ten mula ni nanang ko alaya dita.
Inta mangala. Tay kantaman iti adu alaya. Tapno na imas. Nagmayatan bayaw. Kawitan ang nataba nga adu ti layana. Huy, mayat apulutan. Awan pa'y matda, ading ko. Intalahan yan iti balay ti babaya sa sabunga, bayaw. Ha? Ay, inta nga rudan abayaw. Inton sumang badading mo. Agsublita dito'y balayaw. Ariglado, bayaw. Tulungan ka kini kabagis. Ngam tulungan nakmatay ti babaya sa sabunga kanya. Awan pagdanagam. Ag tinulong ta. Tapno agpada ta ang makaasawa. Tangarudan. Bayan ta pa iti naramat ta baso kan malukong dito'y lamisaan. Itarimahan to ni ading ko. Uy, nasingpat talaga ni ading mo. No isupay ti mangitarimaan kadagitoy. Isu nga ro ti babay. Di isu ti agtrabaho dito'y balay. Apay ti baso kan manlukong iti lamisaan. Ha? Agat arak, Mike. Ay, naginumdamanong mo ditoy. Sa dapinanawan tinaginumanda. Ay, nagalas ka ti aramid dan. Anya ay ati inkargada di tamalukong. Layamat laangan tinabati dito'y manlukong nanang. Kaslamat manok ti pinulutan da. Anya, manok. Ay, inakman kita antay manok ko. Nay, adamat karga ti kasirula. Ay, kita man. Ha? Adamat karay kay. Tenged, kan payak ti manok da ito. Anya? Ay, nangibati da ngam payak. Karay kay kan tenged. Ay, awan matantay impagod ko adakal akawitan. Ayan na ngay ngatan. Lakay, saan nga ta nga iso da ito adday ti kasirula? Ang payakla ang matan, karay kay kentenged tinabatay. Awan matan ti lasag apasit na. Ay, mapang-uro ka no sumangpet ti sinalbag. Pinarti nakit din ti impagod ko akawitan. Nakamisuot ni Lara anapan naginaw iti naginuman kan nagpulutanan da. Ay, sumangpet tula ang dadya atao. Pagtalawa ko na. Saan lang arod ang makatulong? Mangiruruman paikit din. Uray kumamat no impakada na sakbay a pinartina. Saan ko nga ipaparti dayjay? Taawan sa bali akawitan. Dayjay laang ti kawitan tayaw. Ay, sayang ti manok. Ada ije tiyanggi da baldo kan Jose. Ay, makidindin nanog da. Ay, saan arumbang adito'y balay tinapanam? Ah, Ijayan dagiti opisyalis kumaa. ha? Bayam at iliwan da ida. Marwam dagita. Ah? Bayam amatilew? Saan nga agnakam? No saan ang makaraman iti dusa? Ay, Bayam, adusaan ni kapitan. sige nga rod taawagak ni Kapitan kandag iti opisyalis. Nasaysaya at pay. Tapno tiliwan da ida. Ipanday je barangay hall. Marwam ti tao nga awan amuna nasayaat. Nakigulo ka no akadwa na dayjay a Jose. Ay, isu siguro ti kadwa na naggapo dito'y balay. Pinarti dakit din ti kakaiso na akawitan kaw. Anya? Tulungan dak man nanang. Mamulta kami kano. Awan ti maitad ko kan ka. Ah, Kuna ni tatang mo agunggunam ka no. Apay anak igulo ka. Binastad nak ngamin ti balasang ararbak nanang. Kasano adi nakabasteten. Ket di na pa'y makita amapan katumulong iti talon. Jay ingkalim apuste. Awanon. Natwangon tay nanayon. Di da kun ungtan na. Nasakit lang arudan tinakam ko iti pan nakabastad ko. Ay na anak ko, kastam ngaglaklakay. Awan ti balasang apaisagmak iti kaskan ka. No makita daan nagagat kay ti talon, amangan no adda mailawan kan ka. Ay, da kaya taglakay abaro. Uray di mo kayat, no di ka matagbalbaliw, ay awan lat amukon.
Awan mo't dading mo dito'y balayaw. Urayan tayo da sumangpait. Binasted na kit din ti babae asab sa bungag. Imbaga na adi nakano kayat, tawan trabaho. Mangkita tamanan iti sa balay. Hangam, masiguradom ka di akayat nak ni ading mau. Niyaring kumateta sumungad. Ha? Sa saritam, tawan pa'y tatatang. Sige, tauray ka makaunag. Na, adda kayo dito'y balay nga agkuy-kuy-yakoy. Idinto ta nagkapuak iti taltalon. Ha? Pumanaw kayo dito'y balay. Ang mga numang parti kayo manin iti dingwan, katsyak ti pagingnawan nyo. Kaya't na kanibayaw, Jose. Ikalay sana kay ti anyaman nga oras. Sa anak nga agtatakon iti may sa asadot. Inkayukit din iti talo nyo, taing kay agtrabaho. Didak disturbon tanabanugak. Jak kayat ti kaskada kayo asadot. Oy, Ah? tanangam ti panagsasaum si Kalara. Agpaiso may ti bagbagak manong. Awan babae amayat iti kaskada kayo. Sakbay nga inkay agaram, agbalbaliw kayo pay, no kayat yung adda pay mailawan kada kayo. Ala, pumano kayon, taado ti aramidak. Inkayo kat isagana ti talo nyo, tamulaan nyo. Agpada ta binastad ti babaeng ararmanta. Ibagada asadot ta kano. Pare Jose, agpaiso ti imbagan ni tatang. Ngaglaklakay ta abaro. Ah. No di ta agtrabaho. Isong agbalbaliw ta. Intag trabaho iti talon ta. Barang adda pa'y mayat kadata. Nasaysaya at no agsingsingpet kan aggaget ka tapno nasaya at ti masakbayam. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday ito nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 22. Di mo ibalas ti dakes an aramid kan ka, agtalag ka iti apo amang ispal kan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oray saan dakon apaagasan, yawid daklaangan, total baketak matlaangan, manulaangan atawon ti panagbiag ko dito'y lobong. Masapol ang maopera ti puso yun, nanang. Tapno umatidog pa ti biyag yun. Ngam dakkel ti magastos, sayang laeng ti kwarta. Kan awan mo't kwartak apag paopirak. Agiremedyo kami kini Diego iti pagpaopera yun, nanang. Amo mo't anarigat ti biyak ni Diego akabsat mo. Awan pangalaan na iti kwarta. Imbag kan ka, tada mabalin ni bakit mo. Kan maysa, awan anak yaw, idintuan ni Diego. Dua ti pagad-adaalon na nga anak na. Basta, iremedyo mi, nanang. Tapno umatidog pa iti biyag yun. Saanan ko nakmat, anak ko? Saan ko manatangkan ti ulo yun, nanang? Kasano, Diego? Kasapulan ang maopera ni nanang iti puso. Tapno umatidog pa iti biyag na. Awan mo't pulos maitulong ko manong. Awan urnong ko. Kaputa agad adal dagiti duwang anak ko. Kat kasano nga rod? Sakpay lang ti aggastos? Nulakid di adda kwarta manong. Sikapay lang ti aggastos. Ala, tangay awan pa'y maishare mo. Sakpay lang nga rod ti aggastos. Ano usam ko mamanong? Amo mo't ti kinarigat ti biyag ko. Kat anya nga rod nga eh. Alangan mo't asaan ta apaagasan ni nanang. Alangan mo't abuyain talatan aging ga amatay.
iti kunam. Bukbukudam ti gastos para iti operasyon ti ina. Wen, ngem siyempre, andan to kasukat na. Anya nga iti kasukat na. Siyempre, automatic asyak to amin ti agtawid iti daga ni nanang. Kasanon, no saan nga ipatawid kan ka ti inam? Sana mabalin. Agri-react to Ibagak, ano saan aga po kanyak, natay ko man ti inami. Siguraduam nga umanugot to ti inam. Gapot a kwartak ti mausar para iti operasyon na. Wen, di ka madanagan, Sabel. Tadakdakkel pa iti kasukat na. Kababain, Diego. Awan man la apulos maitulong ta para ito operasyon ni nanang mo. Ay, uray siya, Jane. Mabainak. Ngamawan mat maramidak. Nadala ko mamabalin ko akas iti asawa ni Manong Lucas. Agkararaglangan ti maitulong tabakat. Dakkelan at tulong ti panagkararagta. Asapay la kuma, ta successful ti operasyon ni nanang. No apay mat ngamin arumwar dagita asak-sakit aya. Panubok laang ti Diyos dagitoy bakat. Saan tay ko maamaawanan itinamnama. Imbaglakit din ta nabaligi ti operasyon ni nanang. Uray jayin balay nga agpapiksan ni nanang, Manong. Uray, isulangan ati maitulong ko. Saan mat amabalin nga agmaymay sa ijay balay na, tawan mga sikasukan kwa na. Ijay langan balay, tapno matutukak ni nanang. Amok ngawan tumat lang ti igatang mo iti agas na. At dalatakan ka, Manong. Kayat ko lang mati makatulong. Uray babaan lang iti panangasikaso kan ni nanang. Uray no asikas sumaidya balayo, no awan mo't lang may gatang mo iti agas na, awan mo't lang ti serbina. Sige nga ron, Manong. Ijelatan balayo ang makipagnaad ni nanang. Nanang, ije kayo pa'y lang balay da Manong Lucas nga agpapigsa. Saan matakayat ni Manong Lucas nga ije balay ti pagyanan niyo? Kasta ka day. Kababain pa'y kan ni bakit na. Amangan no padagsunak laang. Ijayak lat ako man balayaw. Tas asidag ngamin tirik na kan ni Jane. Saan nakayat ni Manong Lucas, nanang? Awan kanumot lang maigatang ko iti agas yo na makipagnaad kayo kanyak. Kay kayat nang ije kayo balay na, tapno matutukan na kayo. Kat, anya nga rod ngay, no kastati ko nana. Ijayak nga rod balay da, nga agpapigsa. Saan ka di pa'y akabailan ni nanang ti agawid ijabalay na? Saan pa mabalin nga agsubli ijay balay? Aging gaasaan ko pa'y anak kasarita. Kat, kasarita mo na. Siyak mo ti kakaasi ang mga aywan kan kwa na. Okay, ibagak nga rodan ti may papan iti sa ni Kuana. Ibaga karumbang nga saklang ti agtawid iti amin asa ni Kuana. Gapot a saklang matinagrigat kan naggastos para iti operasyon na. Sigurado ka akayat na asikalaang ti pangipatawidan na iti sanikwa na? Apay kit dinasan ngay. Ket sak nga rod ti naggastos tapno umatindog ti biyag na. Agpakada ako, nanak ko. Total, napigsa akmatan. Kabaula akong tibagig. Iso nga agawit ako ni Jibalay ko. Sana mabalin na pumanaw kayo latan na kaslawan na nyaman na nanang. Anya ti kayat mo asawan. Pagsaritaan tayo tinagastos iti operasyon nyo. Kayat mo asawan. Pabayadam tinagastos mo. Saan mat nga iti pabayadan, nanang? Ngam ti kayat ko, siya kamin ti agtawid iti sanikwayo. Gapot a siya met, tinang tulong ka na kayo. Tapno masukatan mo't ati dakkel agastos mi kinibakat ko. Ay, ngam. Kasanon jay adem. Narigat no saan ko apatawidan. Imbagak mo't ngamen asaan da kon apaoperan. Alangan mo't abuyain da kayo latan amatay, nanang. Kaslamat lain lako yun, ati sanikwayo. Kat iso ti pinagpagas yo.
Kat siyak tinangilakwan nyo. Iso ako kuwak amin asa ni kwayo. Ikanta nga rod. Uray basit lang ni Jago. Takaasimad. Awan talunan na. Sana mabalin, nanang. Dakkal tinagastos mi kada kayo. Iso asyak lang ti agtawid iti sa ni kwayo. Anya. Ay nga kasanon no agreklamo ti kabsat mo. Kasaritak ni Diego, nanang. Awan karbangan na nga agreklamo. Nakaumayak, Diego. Tada kayat ko apagsaritaan ta. May papanitian niya, Manong. Tangay siyak tinagastos iti amin para iti panagpaoperan ni nanang. Siyak laang met nga rod ti agtawid iti amin asa ni Kuana. Anya? Ada reklamo? Awan met na itulong mo para iti operasyon ni nanang. Kasla ginatang kung ti daga ni nanang, kat iso ti pinagpaoperana. Alang arod, Manong. Uray siyak lang arodan timang talon. Ay sana mablin. Gapo ta ilakok ti daga iti nangina a presyo. Ha? Kasanuak nga rodan, Manong. Awanan pagsapulak. Sapay agad adal dagiti duwang anak ko. Saan kun aparikot dayta, Diego? Parikot mo. Pasensya ka, Diego anak. Jakmat amo akas jay ti aramidan ni Manong mo. Jakmat amo akid dawon na kanyak ti kasjay. Awan basol yung nanang. Kanagpay sumat ngamin, ng awan na itulong ko kada kayo. Kayat kamot apatawidan, anak. Ngam, kasjay mo't ti kunati kabsat mo. Pabayadan na mo't gayam tinagastos na. Bayan yung nanang. Anya ngay nga rod, no pabayadan na dagiti nagasgastos na. Tinapatag, nabaligi ti operasyon nyo. Kasano kay itan, anak ko? Awanan talunam. Mapanak makisaw ka ni Don Facundo, nanang. Nabayag nga agbirbirok, iti mang talon iti dagana. Nalawang nga agpaiso ti sanikwa ni Don Facundo. Ngam awan mang talon. Agmaymaysan nga agbibiyag. Sipod pimusay amin a membro ti pamilya na. Gapo iti disgrasya. Patsik nga ikanak iti talonak, nanang. Tawan mang talon iti nalawa a dagana. Ala nga rod, anak ko. Inkanto makisarita ka ni Don Facundo. Anya ti may paikuken ka, Diego. Nakaumayak, Don Facundo. Gaputa kayat ko kumanga ibaga. Ano mabalin, kat siyak timang talon iti dagayo. Nagsaya aten. Tadamot lang ang mangaya tamang talon iti dagak. No kasta, ikandak iti talunak adaga, Don Facundo. No ka ba alam lakit di atalunan namin, di ura ipatalon ko amin kan ka. Oray jay kabalaklaang, Don Facundo. Nalawa unay jay dagayo. Aywan kayam, madamag ko man. San ka di nga dadaga mataltalunem? Dagaitan ni Manong Lucas, Don Facundo. Gaputa iso ka no tirumbang amang tawid iti amin asan ikwa ni nanang. Taisula ang tinaggastos iti pan nakaopera ni nanang idi. Naagummet nga rod ti kabsat mo iti daga. Uray basit, sana ka nga imbingayan? Binaybay ako na, Don Facundo. Total, isumat tinaggastos. Sa anak mo't siguro abay-bay anti Diyos. Sa bagay, agpaiso dayta, Diego. Agkararag tayo lang, kat saan na tayo abay-bayan, tinamarswa. Apay ang naadaan ak iti sakit akan, Sir Lucas. Agpaimbag ka, Sabel. Uray maibos amin na kwartata. Basta maagasan ka lakit di. Panagkunak. Saan ako na maagasan? Addan iti stage 4 ti colon cancer ko. Iso apat siya kasaan ako nga agbayag. Di ka kumamat agsaw iti kasta, Sabel. Diyak kabalan ti agbiag ngagmaymay sa. Diyak kabalan na mapukaw ka, Sabel. Sursuruwa mo ti agbiag nga agmaymay sa Lucas. Ngamin, marignak asang anakon nga agbayag.
Arig na, naila akong abin asa ni Kwayaw. Saan lataan na agasan ni Isabel? Awanin ti asawak nanang. Nagmay sakon nga agbibiyag. Saan tayo nga igam ti biyag tayo, Lucas anak? Saan tayo nga amo no aginggat ka anaw, nga alaon tinamarso at ibulod tayo abiyag? Iso akabayatan as ibibiyag tayo. Agaramid tayo kumaitinasayaan. Apay pinaya bandak, Don Facundo. Lakaya ko, Diego. Katsakbay, amapukawa kiti da ito alubong. Kayat ko nga'y bagakan ka. Ada kayo, kaniti nabayagan na katulong ko. Tinang ipatawidak kadag iti sanikwak. Paggudwaan niyo. Ha? Agpaiso ka di, Don Facundo. Awan, ti sabalya pang ipatawidak. No saan ada kayo, itinabayagan na katulong ko. Tikidawak lang kada kayo. Salwadan nyo kumati tawidan nyo kanyak. Saan yun tungay lako? No dikat ipatag, kan salimat-matan nyo kuma. Ikarik day ta, Don Facundo. Kat agyaman ak unay kada kayo. Apay akas to'y matanti mapaspasamak iti biyag ko. Manipod na tayo ni Isabel. Nalugi matan dagiti nabatbati ang negosyo mi. Ita, natakwatan dagiti doktor. Nga damot sakit ko iti puso. Kat natawid ko lakit diti sakit ni nanang. Masapol ka no maoperaha ka. Anya ka din dahito yung mapaspasama kanyak. Dusak ka di dahito eh. Gapo tayo nagumak ti tawid ni Diego. Nga ore aglaplapusan anak. Idinto ta ni Diego kat agrigrigat. Mapan mo kumakitaan ni Lucas ija ospital, Diego. Saan kong amin akabaulan ti agpuyat? Sige, nanang. Awan mat ngamin imbagbaga na ama operagayam. Mababain ni manong muken ka, anak ko. Taapay mat nanang. Gapo iti inaramid na iday. Iso nga ita. Mabainan nga agkidaw ken ka iti tulong. Gapo kanu tapulos adi nakakinasyan iday. Kasta ka di, nanang. Nalipata kong dayjay, nanang. Kan maysa, di nak binaybayan ti Diyos. Ken adamot impatawid ni Don Facundo kanyak asanikwana. Imbaglakit din ta nasaya at mati pa nagpuspuso dayjay, Don Facundo. Isuasaan ko matabaybayan, nanang. Kanayo naklata mapan balay na. Tapno mapan kumot kita ang ti kasasaad na. Tano ka sa pulan na titulong. Si dada anak mat atumulong. Naku namat nga ada katulong akadwa na ijibalay na. Unanang. Nasingbat mo't lang ti katulong na. Imbilang napaykid din apan nakaamana ni Don Facundo. Imbag man ta nakaumay ka, Diego. Tawan mat mangbantay kan ka dito ospital, manong. Kaya't ko tiyak kitaw iti pamakawan mo, ading ko. Kunaklakit din, no agibales ka. Kat baybay anak, kapo iti naramid ko ken ka. Jak aramid ang tikas jay, manong. Gapo tauray kas jay tinaramid mo. Saan nak mat abinaybay ti Diyos? Kat siyak tinadosa. Ay na, manong. Saan kumamat akas tati panunutam? Agpaimbag kakit di. Kat dumawat ka iti tulong ti Diyos. Ta sigurado asaan nakaabaybayan. No nasaya ti aramid mo, di nakabaybayan ti Diyos. Ngam no dakas ti kapanunutam, marigatan ka amang gunod, iti anyaman at arigagay mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan,
Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itingkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan, inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 33. Agidda ka, maturog kalatta, agdalikap-kap ka, kan aginanaka. Ngambaya ti panaturog mo, domtagkan ka ti kinapanglaw, akas iti idadateng ti si aarmas aman nanakawa. Papagayang, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kunak man no umay datatangken na ng mau. Kunak nga umay daktulungan nga agbalkot iti suman. Maturog damat itay apinanawak, Lola. Maturog. Kat no inyo na'y unay ko kena ng mau. Adaw ti balkutan mi asuman. Ipamerienda tayo no agpalwalo tayo inton bigat. Apay nga agpalwalo kayo, Lola. Ilagip mi day dinanang kentatang ko, apaw. Lagip? Apay, no saan kayo nga agpalwalo? Saan nyo idan amalagip, Lola? Ay naapaw. Saan mo maawatan ti kayat ko asawon? Ti lagip kat agpalwalo para itinatay. Agpalwalo ko na yung Lola. Saan nga ilagip? Malagip yulat tamat ngamin ida. Oray saan kayo nga agpalwalo? Nay, apay, ayan nga idagiti anak mo. May samat dita nga agibalbalkot iti suman. Nakaturog na kanubot ko na ti anak da. Nya, ay unay lakat dagi jahin nga agasawan. Jay lakat laing da maturugan. Isaw ang nagdadakal ti tiyanda. Barang ano umay damadamdama. Ammo damat nga do ti balkutag. Awan latam mo ko na. Di da katulungan iti trabaho. Ngam umay dala tumulong amangan. Dayjay lang ti paglaingan da. Ti aglamot. Di mo nga ron ida mabalin aparitan nga aglamot. Makan nga ron. Uray na laing da nga aglamot. No nagagatda kumamat at tumulaong. Nabsug da lang arudain. Agbalkot da pa'y itiyawid da. Anya nga ron. Makan nga ron. Ay, isaw nga abuswan da ka. Tapampanoy nuyam ida. Kaririin nyo ka di pa'y? Sapsapulan na kayo ni Lola. Taapay ka no. Inted na kumakan kan ano, addaman ited na. Imbaga na kano kada kayo. Ngayon kay tulungan nga agbalkot iti suman. Ngam apay adi kay napan. Nagado ang kaaruba di ta pagpatulungan dang agbalkot. Anya ngay ti kayat dagita kaaruba, mga lang. Kastama ti ko na ni Lolo kada kayo kan ni Tatang. Nalaing kayo kanula ang aglamot kan agbalkot iti yawid yo. Anya ngay nga rod. No adda mabati di balkutan. Alangan adagiti sa bali a tao ti mairanod. Isilsil ko pa ilaang ay iti buksit ko. Isuka no ang nagdadakkel ti buksit yo kan ni Tatang. Takasta kayo kano. Taraknin ti tiyan tapno kanayon anasalun at amabigatan. Maluman, ngam di mo pa'y nailuto day tasuman, manang. Kasanaw, kat agmay-may sak mo ta nagbalkot. Ayan nga'y dasilin, kan lakay na. Diyak manam mo. Umay danto ano pandangan. Ay, amokla ko mga awan kadwam. Ta sa anak ko man anapan naglako iti tiyandaan. Adda ka din napan naglako itinatnatang iti balayaw. Ay, hun napan kumutin inlako iti tiyandaan. Malang aron.
Tulungan naklabasitan iti panagbalkot ko. Ay, apay mo't dagi jeng agasawa. Ta saan pa'y ang mapangnamnamaan no ada trabaho. Nasa umon ading kao. Nalaing dalaeng no panaglamog. Manang, ikam ngamin ida iti pagnakmanda. Nataengandan, ngem awan pa'y manaknakem da. Apay amay may samanan asim mo nga dapawk. Ayan datatang mo. Kat masapat ti palwalaw. Taanda pa panandang iti tataaw. Ado ita ti trabaho jay talaw na. Nakaturog da pa'y mo't itay pimanawak, lolo. Manain. Ay, di mo pa'y labinuyatan ida itinalamiis adanaw. Tapno mariing da. Bawatindak Ay na, apawk. Di mo tultuladan ti kinasadot dawan. Urayan tayo kadida, sakbay nga aglualo, lolo. Ay, saan na saan nga isudan ti pang taktak iti adu ataaw. Ala, pumunag ka na, Pawk. Tay rugi tayon ti aglualaw. Itay pa'y jay mangidaulo iti lualaw. Wen, lolo. Bumangon ka ditan. Inta ijay ayan dananang. Ita jay palwalo da. Damdaman taon. Nasapa pa eh. Ngam imbagada nga isapsapad ka no tilwalo, tapa nagtatalon. Masapad iti tattao amapan iti talon da. Pintan to lamanganan na itisuman numalpas tilwalo. Sa bagay, ado kanukot tinaramid ni nanang asuman, saan laas nga labba. Matlagayam. Sigurado, imo na ni Jay ti anak ta. Anyapay ngay, kano kas lakawitan day jay, nagsapang agring. Oh my kakit day, maturog ta pa eh. Mapantanto into nalaldaw. Nagado at tao, lolo. Maibos samot ti suman. Ay naapaw ka. Imbagan jay maibos ngam ti mabanglas. Awan pa'y datatang kan nanang, lolo. Ay, saan mo na panunutan dagiti awan? Dagiti adda, ti bunungan tayo iti kananda. Bayam nga uray san ang makaraman ti awan ditaw eh. Sapay narawat datatang kan nanang iti suman. Uray narawat da, taawan damat ditaw eh. Dahil takid din awan ditaw iti ireserserbaan. Imbagkat ni Lola Donna dyan nabatbati dito'y kusina, lolo. Ay, itad na ijay nang idaulo iti luwalaw. Taadayo tinaggapuan na. Kaasimait. Ay, kasta ka di, lolo. Awanin naibusan ti suman. Wanya, mapanta ka din ijayan dananang. Unata ni mabisbisin akong, ijay tanton amangan iti suman. Ay na, nagimaskat nga tanti suman nga ikapi. Darasam nga rod. Tauray sakit, mabisinak matan. Ni, tanti anak mo. Papanan nyo, nakarubat kayo, mat. Apay, di ka napan ijay balay da apong mo. Apay, di mo kaya ti suman? Nagado ti tao. Naibos ti suman. Nagawid amin ng atat tao ijay. Apay, di ka nang yawid iti suman ngay. Anya nga'y tiyawid ko kat naibusan, tatang. Anya, naibusan? Ay, nagrawat damot na no inibus da tinagado asuman. Imbagak ka ni Lolo amang ibati iti para kada kayo. Ngam ko na namot nga pakanan nga umuna dagiti adda. Oray saan ka no amang mangan dagiti awan ijay? Sapay nagbayagan ajak nakaraman iti suman. Nagimas di suman da, nanang. Nagkilnat. Kan kunada amayat ka no ti pan nakaluto na. Ay, sayang. Sapay jakpay nakaluto. Tanam na maag ti suman nga ikapita itaabigat. Nakabaybayag kayon tomat ngamin. Man naturog kayo ngamin. Agaukan, tamabisiin akaw na. Sa dino at alon ay tinagapam. Iti asidag titalon ni Bantor. Ay na, nasamsamak amin atambak, kanaglawlaw titalon na. Nagnaka kumaa ijay balay da, taimbagam kadakwada. Day taman la sigurun agkin-kinnupkup tar aramidan da. Ay, no di dagaikan ti aglawlaw ti talon da.
Ibusan ti marabutay ti pagay da. Lakit di No nalinis amin at talon ti daduma. Kat jay laeng talon da tinasamak. Isoon ti papanan dagiti marabutay. Sadan tulaan mo ti agkuliwaswas. Intun madanon ti panagapit. Kat awan maapit da. Unay lakat ti lamin na. Nagmayat ti agilad nga kumot. Kapasadot nga rod ti rumor. Nukas ti pa nagtutudo. Natugaikan ti talon, inton sumardengan ti todo. Una, adupay mat agundaway ti panagkait. Inton kwan, agsakilaki da taong amatudwan. Sige. Iturog ko mampay. Nakaturog-turog akat. Uray siya mat, naglamin. Agkukutkit di da tao. Makauray ti trabaho iti talon. Inton aginit, ama pa ni iti talon. Ungayang, inkamang ti di bumulod iti bagas dananang. Awan iyapoy ko inton makariing ta. Inton agriing tanton. Huston taw, nagsardang titudaw. Sino day ta? Ay, bantaw. Anyat araramidem ngay. Di ka di mapan ijay talon mau. Naggapuwa kijay. Naglamin tatang. Apay, di makita nga agar arbes. Ay, una yan. Kabutang mo ti arbes. Agkaputi ka Tapnosan apukanan amin dagiti marabuti ti pagay mau. Inaktaw inton sumardeng ti arbes tatang. Wano saan? Inraman nyo kuman naginaikan Ay, naglalaingamon ngay. Pangalaam ngay iti isaan yaw. Ay, punay kad. Inakto ka de. Ay, wan gayam tatang. Inakto bumulod iti bagasyo Tawan ipakang ko kadag iti pinutot ka Ay, salbag ka. Saan ka nga ikan iti uray kusing nga irek? Marwam ka. Ay, di ta kayo man langin. Surong kaun. Pimanawan. Ay, numasikuran da iti ruot iti talon ko. Di isuod at imanggaik. Apayakas lad da kasurun mo lakay. Ibabaon ko ni Bantor amang gaik iti talon da. Tanagsamak. Ibaga nakit din, ngairaman ko kano agaikan. Anya, Ay, imbes nga iso ti tumulong kan ka. Saan mo, tasi ka pa itibaon na. day ta nga road ti pakasurunak. Kat day talamat maturog ti amuda nga aramiden. Anya nga iti masakbayan da, no kastalaang tigaraw da. Ay, nukas jay dalaeng. Ay, awan maapit da inton madanon ti panagaapit. Sapay nagadaw ti anak da. Di mo ka di makita. Ano di pa'y nakaluto ti inada. Kat umay dito dagiti ubing da. Ay, no saan ko laid ang agpo ko. Ibaga kuma, asaan mo ida nga ilaklakam iti panaglutom. Nay, apay ngay, naputad-putad matan dagiti pagay. Dagiti mataduma, inabungan ti lanlanot. Ay, di damat di makalan. Ay, sinalbag dagita alanot. Inabungan damatan ti pagay. Inabak matan ti ruot dagiti pagay. Apay adita di makal kat inabunuan pay. Ay, sapay inutang ko tinggatang ko iti abuno. Irik ti ingkarik apagbayad ko, no madanon ti panaggagapas. Ay, inutang mo, tinggatang mo iti abuno. Ket pangalak nga ron iti paggatang ko nga, no sa anak nga umutang. Ay, kasano nga rudan? Sigurado nga adda o may mangala iti irik inton panaggagapas. Anya nga iti magapas no kastoy mo ti itsura ti pagay. Ay, inabak mo tindag iti ruot. Imbag na sabat ka, kaadakan. At nakadiyawis yung apakidayanan tay. Nabayagan na jak nakidaya. Anya adaya asasawam. Imbilin tinakautangam adamagag, no kaano kang agpagapas. Umay daalaan ka no ti irik ngayon ka rin. Kasano nga kat nagbasit mat gayam ti magapas. Pinarigat ti ruot dagiti pagay ko. Ken inasak dagiti marabutit. Kano ko na ngamin ni tatang mo, abinaybay am ti pagay yaw. Basol ti tudo ante. Ay, saan ka agpabasol? Adda ayamot panunot ti tudaw. Si kakit di aman nalon ati mapabasol. Managbaybay ka.
Kasano ngay no awan pa'y irik a pagbayad ko, ante. Anyaya tinagpinirmaan nyo nga laon da ka no awan ti irik mo. Dagiti kalding ko, ante. Ay, ano usam nga iguyod da dagiti kalding mo? Ta iso mo tiin ka rin no awan irik mo. Si kamat nga men, no di mo kumabinaybayan ti talon nyo. Ado kumati maapit mo ita, tanalawa ti talon nyo. Kasano itan? Awan lang arudan tinaapit. Pati dingwan ingguyod dan. Awanan na pulos ti mabati kadata. Sapay ado ka no ti masapul dagiti ubing iti pagadalan. Kasano nga taitan? Awan pa'y mabalin nga ilako. Ay, kumbat ti buksit no kastoy lang. Agtuok tayo na din na oras. Mayat tumat ti agdalikap-kap ngam tuok matiitden na. Masapul nga agagatan lakay. Tapnosan tayo nga agbisin. Anya pa'y ngayon no di kastaba ka. Pudno ti kunan ni tatang. Ti sadot, mabigot. Masapol ti panagsalukag tapnusan ka nga agbisin. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 28, versikulo 15. Nakakaasi dagiti napanglaw a bumusor iti dakes nga agturay. Narungsot akas iti ngumer-nger alyon, wenno agdakdakiwas nga uso. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insan, amok adakkelan ti ornong mo. Iso asikat ti inasitgak. Tasikan ti pangilakwak iti balay mi. Ne, apay, Insan Grace. Matuloy ti plano yung agabro. Uwan insan. Babaon iti asi ti apo. Naaprobaran dagiti papeles mi. Iso amakapan kamin iji Canada. Nagsayatan nga, Insan. Iso atap no saan asab sa bali ti makagatang iti balay mi. Sikan ti gumatang. Naimbag no man ay ti urnong ko. Sapay, dakkel mat je balayo. Ken papaabangan nyo, saan ka di? Uwan insan. Iso ano magatang mo dayjay, adda-adagos sapul mo. Taadda dagiti agab-abang ijay. Sige, Insan. Agiremedyo ak iti kwarta. Tapno siya ti makagatang iti balay apanawan nyo. Sayang met no sa bali pa iti makagatang. Uwan insan. Sapay, pulido ti panakaarami ti balay mi. Kan saan mat anabayag anagyanan mi? Kan maya ti lokasyon na. Wan nga ro, Insan. O sige, tayo remedyo tayo amin. Di ka madanagan, taitid ko iti nababa ang presyo. Tano sa bali at tao ti pangilakwak, talaga nangina ti bayad na. Ngam nalagip ka, iso asikapay lati mo na anang ibagaak. Ay na, agyaman akmet, Insan, tadinak nalipatan. Panag ko na kahit kurang ti urnong kao. Uray na ayon ta ti urnong mau anak kao. Sa nabali tatang, umutang kadagiti kakadwa ka middleman, tandamat dagiti amok asi dadaan na tumulong. Ay sige man nga rod anak kao. Itad ko ti urnong kao. Isupay amay na yun Tabarang datayaw ti makagatang iti balay da kasinsinyo a Grace. Wan nga ro tatang, sayang mat dayjay. Ay, may sabali akman iti saritaan anak kao. Nakuntak mo ka din dagiti kakailyan tayaw. Wan tatang, datayo ti panghiganda kadagiti maapit da natang. Nasayaan mat no kasta. Tadatayon ti makamaw ang mga deliver kadagiti kontak tayaw. Wano sukit tayo ije Manila. Wan tatang, di ka madanagan. Tanay bagak matan kadagiti kakabagyan tayo ijay.
Nga isudan timang kontak kadagiti kakailyan tayo, amang yag kadagiti natnateng da dito'y ayan tayo. Wait, anak ka, kahit da tayo matanti makamo kadagiti kakabagyan tayo ditoy, nga aging pake. Tapno nakasagana, may deliver ijay Manila. Wen ka di tatang. Nalaing to'y anak yo no may papan iti negosyo ti pagsasaritaan. Daitang harud mat ti pagyamanak iti Diyos. Tada kayaw akatulungak, anak kao. Malaksa ka na kinsan. Tanaalak mo't lang to'y balayo. Oray siyak maragsakan akmet, tas sikat tinakagatang. Kat amok nga iwanam. Tauray saan kon ako kwa? Napatag kanyak dahi ti abalay. Taado dagiti memories mi iti dahi ti abalay. Wen insan. Gaputa kukwami na sa nga pamilya. Talaga nga iwanan mi. Alangar din san. Kaya't ikarkararag ko, anapintas agasat ti agururay ka na kayo ijay Canada. Agyamanak, insan. Ay na, napintas at talaga to'y balay da kasinsin mo, Grace. Hawan nanang. Napintas ti disenyo kan pan nakaaramid na. Win nga rod anak ko. Imbaglaangan tada tayo, wano sikatiim mo na, anang ibagaan na. Wen nga rod nanang. Katagyaman tayo iti Diyos. Tain sabet na ti inaramat tayo anang gatang iti daytoy ambalay. Iso adito'y tayo umuna akad sa aran nga agyan. Ket dagiti kakabagyan tayo akatulungan tayo iti negosyo, agyan damat iti second floor. Ket iti third ken fourth floor, iso ti paabangan tayo. Ay, wen anak ko. Ay na, naimbag talaga ti Diyos. Ammo na met, no kasano ti kababalin tayo, nanang. Iso nga impaay na daytoy a bendisyon ken parabor na kada tayo. Wen anak ko. Iso nga agtalin na adlat ta kumati kinapakumbabam. Ituloy mo ti tumulong kadagiti agkasapulan. Di ka agbalin anaranggas iti padam a tao. Agserbi ka iti Diyos asi pupuso. Wen nanang, ket agyaman akmet iti kanayon apan ang palagipyo kanya. Ne, sino nga tati agtok-tok-tok? Insan, pastor kanda kami kumadagos. Ha? Sige, umunig kayo. Ne, anya ka di tinapasamak. Kan, kasano ang nakaunig kayo itigay kat nakapadlakmat? Pasensya kan, insan. Ngam pinagkami ti padlak. Sige, ipan kayo iti bakante a kwarto. Tapno di da kay mangagdag iti kabalay ko. Kat amangan no agbuting dapay kadag iti kakadwam, insan. Amay kayo. Ne, ada sugat iti abagam, insan. Mabitlain, isaganak ti lugan. Ipan kayo di ospital. Tapno mataming ti sugat mo. Saanan, insan? Saan mo't agrabe ti sugat ko? Ti importante, mapasardang ti panagsayasay ti dara. Tapno sa anak ang maadasan iti dara. Aday tay, nalinisan ken nabindanan ti sugat mo, insan. Ken pimanaw matandag iti kakadwam. Amok no asino da. Pasensya kan, no dito'y tinagturungan mi, insan. Sikang amin tinalagip ko. Insan, amok anabayagan anak ikapeng kakadagiti makakanigid a grupo. Iso nga mo munti agigam iti armas. Ngam di ka di na umay ti kasta ka sa sadyo? Insan, Kakaasi kayo lang nga ano pan ti gobyerno. day tangarod kat insan. Isu alablabanan mi ti gobyerno. Gapu iti kinakurakot. Ken ado akalukwan nga aramid dagiti adda iti turay. Dagiti empleyado. Kastamot ang alablabsingan. Ken gungundawayan da dagiti karbengan. Dagiti na insigudan nga umili. Wano dagiti makuna akatutubo. Minsan, ibalakad ko, ngagsubli ka kuman iti gobyerno. Tulungan ka amang rugimanan iti negosyam. Ladingitak insan. Ngam di mon mabawing ti panirigak. Agingga nga adda mapaspasamak a graft and corruption. Ken linulokong aramid ti gobyerno. Saan kami asumuko? Insan din siya.
Papigsaan mi paikit di dagiti grupo mi. Tapno adamang tulong ka dagiti pada ang maidadadanas. Nukasta, Manong. Ni insan densyo tinangag ko akasarsaritam idirabi. Juan, kat adda kakadwan. Ngam imo na da api manaw. Kalpasan na. Adamot lang ng sukon kini Densyo. Kasta gaya, Manong. Rumwara ko maiti kwartok idirabi. Ngam nagdwa-dwaak. Iso adya kon pinatuloy ti rimuar. Kasayatan ti naramid mo, ading ko. Di pa'y la ka di nakapagpanunot ni Manong Densyo. Apay adi pa'y la agsubli dito'y patad. Day tangarod ti ibagbagaken ko na. Tarugyan na kumaman ti agnegosyo. Ngam talaga, adyak makumbinsir. Sapay la ko ma. Tama kapagpanunot matlaang. Kat agsublin iti gobyerno. Sapay la ko ma, ading ko. Nagsubli kami insan. Kat makipagyan kami pay lakuma dito balayo. When insan? Abay kiti na saan? Tumulong kami kadagiti trabaho dito. Tapnosan kami matapadagsan. Sige, insan. Makipagyan kami pay lakuma dito. Aging ga amay patong palmiti misyon mi. Kalpasan na. Pumanaw kami matladagos. Anya ka di day ta amisyon nyo, insan? Ladingitak. Ngamjak maibagakan ka. Yan tangay nagbiyahe da Manong Munardo ije Manila. Da kayo pa'y lati makaam mo kada insan mo adin siyaw. Wen tatang, di kay madanagan tadamot ni nanang. Kandagiti kakabagyan tayo akadwami ditoy. Sige anak ka. Tadamot asikaswak ijay ilay. Wen tatang, Sana balay. Agawidak matlain ton malam. Sigurado amarabian kamay. sige tatang. Ni Apo Diyos timang tarabay kada kayo. Anti, insan. Agpakada kami pala kuma. Tada si kaswon mi itirwar. Ay, kasta ka de, Barok. Manong Densyo, papanan nyo ka di? Ladingitak insan. Ngamjak maibagano sa dino ti papanan mi. Isuasan kami pala makatulong kada kayo nga agiimpake itinatang. Sana balay, tasaan mo't unay nga ado, timayimpaki itaan natang. Wen Manong, agsubli kay tulatang arudan. Di may baga. Numakasubli kami itangal daw. Alang arod, Barok. Basta agsubli kay tulata. Hello, insan Densyo. Nakawag ka mat? Wan insan. Tanay patong palmin ti misyon mi. Ha? Anya ti kahit masawan? Basta insan. Jakon may bagapay kan ka. Agyaman naklangan, iti panang pasangbay mo kada kami ije balayo. Apay no agsubli ka pa'y langit ja balay. Tapno makapagbabanding tayo pa yan na imbag. Sakbay a pumanaw kayo. Tani, nairanamat na nagbiyahe kami. Pasubli kami matkit din ah. Saanan insan. Kat agyaman ako na iti kinasayat yu kada kami. Sapay kuma. Tagkikita tayong tupay. Bye. Insan, hello? Nawanin. Pinutid na ti saritaan mi. Panagkunak tatang. Da insan Densyo ti akin aramid iti pan nakapabetak ti may sa akumpanya dito lugar tayo. Kastamot ti atap ko, anak ko. Unayin da insan Densyo. Di daman la pinanunot dagiti maapektaran na pamilya. Gapo iti pan nakadadaal da ja akumpanya. Huwag nga rod anak ko. Tilang pinanunot da. Katikunada may patungpal da ti misyon da. Anya ti rason. Apay a pinabutak da di akumpanya. Day tamat nga rin ti pampanunutak tatang. At damat kit di contact number ni insan Densyo kanyak. Padasak to akontakan. Tadamagak no isuda talaga ti akin aramid iti dayjay. Ken no apay akas jay ti inaramid da. Anak ko, adda simbang pat asubbe na para kan ka.
Anya? Iti anya agapon, nanang. Pasensya ka na, talinukatan minti sobre. Ay, ada ka no nagtestigo anang ibaga iti korte. Pinasangbay mo dagiti terorista dito balay. Anya? Dahita siguro kati maipapan iti napabetak akumpanya idi dito lugar tayo. Duan atawan tinapalabas. Nanang. Pudno. Amok nga armado da insandensyo anagyan idi dito'y balay. Ngam saan ko mat asinupurtaharan dagiti aktibidad da. Siyempre, kasinsin ko dayjay. Iso nga impalubos ko anagyan da dito'y balay. Amok, anak ko. Hanggang nabatad ka no ngamin akamang dagiti terorista. Wenno adda iti makakanigid a grupo ti pinasangbay mo dito'y balay. Mariribu ka na, nanang. Diyak amunuan niya tirumbang naramidak. Sangwam dayta, anak ko. Adda kami akapamilyam at tumulong kan ka. Kan ikamang tayo iti apo. Amok adi nakabaybayan. Panubok lang daytoy. Kat amok amalasatam, anak ko. Manong, nalpasam ti umuna a hearing. Hawin ading ko. Kaasimot nga agpaiso dagiti mangnamnama a pamilya, iti napabetak idi akumpanya. Dahil lang amin akumpanya ti pangnamnamaan da, pangalaan da iti pagbiag da. Wen nga rod, Manong, ngam saan tayo abasol tinapasamag. Pudno day ta ading ko. Nga madalat ta pamabalaw da kanyak. Iso akabayatan nga awan pa'y pangedang ti pangukuman. Mabalinda kanulat ta akaswan iti terrorism financing. Gapo iti panang pasangbay ko, kadagiti nangaramid iti krimen. Ken mapagatapan da pa'y akamang ti armado, dagiti makakanigid a grupo. Dayta nga rod kat, Manong. Ngam di tay mapukawan itinamnama. Di na tay baybay anti Diyos. Taam mo namat nga awan basol mo iti kasjay anapasamak idi. Wanading, jak mapukawan itinamnama. Anday tayo. Napuntak kumatlangan ni insandensya. Sapay la kumatasong batan na ti cellphone na. Hello, Insan. Agyaman akta sinong bata matlangan ti awag ko, insan. Agsubli ka kuman iti sidong ti gobyerno. Tapno saan nga adda madadahal ka. Awan mo't lang ti pagtungtung palan dagiti lablaban yo ako nam. Tadagiti liderato yo. Baybayan damot lang dagiti kakadwayo. Nga adda sang-sangun na akaso. Ladingita, Insan. Hanggang di nak malukoy. Iso asinong batak ti awag mo. Tapno'y bagak apasensyakan. Tanairaman ka iti patungpal mi idi a misyon. Gapot a pinasangbay na kami idi iti balay mo. Insan, pangasim, ipatpatigda ka. Isungag panunot ka kumaan na imbag. Saan pa naladaw ti amin? Ubing ka pa'y. At dapay gundaway mo ngagbaliw. Tapno napintas to ti masakbayam. Kas nakunakon, Insan. Di mon tumabawing ti panirigak. Di ka madanagan. Ipamuspusak ti amin. Tapno maapswelto ti kaso nga impila dagan ka. Tatalagamot nga awan basol mo. Ulitak nga ibaga, Insan. Insan, di mon ituloy. Tadinak matlama lukoy. Bye. Hello, Insan. Hello. Awanan. Ay, talaga ajak maalukoy nga agsubli iti sidong ti gobyerno ni Insandensyo. Ay na, agyaman tayo iti Diyos, anak ko. Naabswelto matlang ti kaso ana ipila kontra kan ka. Huwan nga rod, nanang. Maragsakan ako na eh. Kat ikarkararagan tayo ni Insandensyo. Tapno malawlawagan ko matiisip na. Kat mapanunot nan ti agsubli. Wen anak ko, dayta ti may sa kanayon nga ikarkararag ko. Kat kanayon ko mga aywanan tinamarswa. Tapno mailisi iti anyaman apakadangran na. Huwan, nanang. Awan imposible iti Diyos. Wen anak, ikamang tayo iti namarswa ti anyaman apakarikutan wenno dagensen tayo. Kat ison ti makaammo iti amen.
Agpaituray ka iti lintag, kat di ka agaramid iti maikaniwas. No di kat anyaman apaspasamak, asaan anasaya at iti pagilian tayo, ikamang tayo iti Diyos, ta iso mismo ti agtignay. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Teresa Calay. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basic. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.